На прощаване в 1868 година. Не плачи, майко, не тъжи, че станах аз за хайдутин. Хайдутин, майко, бунтовник. Та тебе клето оставих за първо чедо да жалиш. Но кълни, майко, проклинай, таз турска черна прокуда, дето нас млади пропъди по тази тежка чужбина. Да ходим да се скитаме, не мили клети, не драги. Adieu, de Christo Botef. Oh ma mère, ne pleure pas. Oui, ton fils est un haïdouk, un insurgé. Malheureuse, je t'ai laissé t'endeuiller de ton premier-né. Ne pleure pas, mère. Maudit la persécution des Turcs qui nous a chassés, nous les jeunes, vers la triste terre étrangère, où nous errons sans feu ni lieu, privés d'amour, privés de tout. Аз зная, майко, мил съм ти, че може млад да загина. Ах, утре, като премина през тиха бяла Дунава. Но кажи какво да направя, като ме си майко родила, за сърце мъжко, юнашко, за сърце майко, не трябва да гледа турчинче без ней над бащото ми огнище. Там, дето аз съм пораснал и първо мляко засукал, там, дето либе хубаво, черни се очи вдигнаше и с нас тиха усмивка в скръбно ги сърце впиеше. Там, дето баща и братя черни чернеят за мене. Je sais, ma mère, que tu m'aimes. Je sais que je peux mourir jeune. Demain, peut-être, en traversant le tranquille Danube blanc. Mais peux-tu me dire que faire? C'est toi, mère, qui m'as donné un cœur viril, cœur de héros, un cœur qui ne peut supporter de voir le Turc se déchaîner sur le foyer de mes ancêtres, sur le pays où j'ai grandi, où j'ai sucé le premier lait, sur le pays de mes amours, où ma bien-aimée soulevait le regard de ses grands yeux sombres, et avec un très doux sourire l'enfonçait dans mon cœur blessé. C'est là que mon père et mes frères, terriblement, souffrent pour moi. Ах, мале, майко юнашка, прости ме и вече прощавай. Аз вече пушка нарамих и наглас тичам народен срещу врагът си безверни. Там аз за мил, за драго, за теб, за баща, за братя, за него ще се заувя. Пък каквото сабя покаже и честа, майко юнашка. Oh ma mère héroïque, adieu. Donne-moi ton pardon. Au dos, j'ai déjà le fusil, et je cours à l'appel du peuple, lutter contre notre ennemi. Là-bas, pour tout ce qui m'est cher, pour toi, pour mon père et mes frères. А ти го чуеш, мой Нолу, че куршум пропей над село и момци вече не скачат. Ти излез, майко, питай ги, де ти е чедо останало. Ако ти кажат, че аз е паднал съм с куршум пронизан, и тогас, майко, не плачи. Нито пък слушай хората, дето ще кажат за мене. Не храни ма, майка излезе. Но иди, майко, у дома и със сърце всичко разкажи на моите братя невръстни, да помнят и те да знаят, че и те брат са имали, но брат им падна, загина, зато и че клетник не трая пред турци глава да скланя, сюрмашко тегло да гледа. Кажи им, майко, да помнят мене да търсят. Бяло ми месо по скали и по орляци, черни ми кърви в земята, майко, черната. Дано ми найдат пушката, майко, сабята, и дето срещнат душманин с куршум да го поздравят, а пък със сабя помвилват. Mère, lorsque tu entendras siffler les balles sur ton toit, quand tu verras surgir les gars, sors de chez toi, demande-leur, où donc est resté ton enfant? Et s'ils te disent que je suis tombée, frappée par une balle, alors mère, ne pleure pas. N'écoute surtout pas les voix mauvaises qui diront de moi « Il s'est conduit comme un vaurien ». Rentre chez nous et que ton cœur raconte à tous tes petits pour qu'ils sachent et se souviennent
que leur frère est tombé loin d'eux. Ce malheureux ne pouvait pas, devant les Turcs, baisser la tête. Il ne pouvait voir sans frémir les souffrances des pauvres gens. Dis-leur, mère, qu'ils s'en souviennent d'aller chercher sur les rochers ma chair blanche, ma chair durcie, sur les rochers hantés des aigles, mon sang noir séché dans la noire terre, ma mère. Puissent-ils trouver mon fusil, ma mère, et mon sabre, et s'ils rencontrent l'oppresseur, qu'ils le saluent d'une cartouche, qu'ils le caressent de mon sabre. Ако ли, майко, не можеш от милости той да сториш, тога се съберат момите пред назе, майко, на хоров, и дойдат моите връстници, изкръвноли бездругарки. Ти излез, майко, послушай, с моите братя невръстни, моята песен юнашка, защо и как съм загинал, и какви думи издумал, пред смъртта и пред дружина. Тъжно щеш, майко, да гледаш ти на той хоро весело, и като стрежнеш погледа на моето либе хубаво, дълбоко ще ми въздъхнат две сърца мили за мене, нейното майко и твоето, и две щат сълзи да капнат на стари гърди и млади. Mère, si tu as trop de peine pour leur conseiller tout cela, contente-toi de rassembler devant chez toi les jeunes filles. Elles danseront le choro. Et quand viendront les jeunes gens, quand viendra ma triste amoureuse, alors ma mère écoute bien, avec mes frères en bas âge, le chant vainqueur de mes exploits, comment et pourquoi j'ai péri, et quels furent mes derniers mots, en tête de Madrougina. Tu regarderas, pauvre mère, ce choro bruyant et joyeux, et quand tes yeux rencontreront le regard de ma bien-aimée, un profond soupir sortira de deux cœurs qui me sont précieux, le sien, ô ma mère, et le tien. De lourdes larmes tomberont sur un vieux cœur, sur un sein jeune. Но той щат брати да видят, и кога, майко, пораснат, като братци ще станат, силно да любят и мразят. Ceux-là, mes frères, le verront, et ils sauront, en grandissant, aimer et haïr comme moi, aimer et haïr fortement. Ако ли, мале, майноле, живи здрав стигну до село, живи здрав с байрак в ръка, под байрак лични юнаци, напети в дрехи войнишки, с левове златни на чело, с иглянки пушки на рамо и саби змии на кръста. О, тогас, майко юнашка, о, либе мило хубаво, берете цветя в градина, късайте брашляни здравец, плетете венци и китки, да й кичим глави и пушки. И тогас, звенеци китка, ти, майко, ела при мене, ела ме, майко, прегърни, и в красно чело целуни, красно с две думи заветни, свобода и смърт, юнашка. А аз ще да либе прегърна, с кървава ръка през рамо, да чуй то сърце, юнашко, как тупа сърце играе, плача му да спра с целувка, сълзи му с уста да глътна. Mais si, ô ma mère chérie, au village, je m'en reviens, sain et sauf, le drapeau au poing avec mes hardis compagnons dans leurs beaux habits de soldats, le fond paré d'un lion d'or, à l'épaule le fin fusil, au côté le sabre serpent, alors, ô mère de héros, ô belle, ô bonne bien-aimée, cueillez des fleurs dans le jardin, de gros bouquets de géranium et du lierre pour les couronnes, ornez-en tête et fusil. Toi, mère, viens à ma rencontre, viens me serrer entre tes bras, sur mon front pur, pose un baiser. Vois, on y lit les mots suprêmes. Vivre libre ou mourir en brave. Et j'étreindrai ma bien-aimée. Je poserai sur son épaule ma main sanglante. Elle entendra palpiter le cœur d'un héros. D'un baiser, je boirai ses pleurs. Пък тогас, майко, прощавай, ти ли бе, не ме забравяй. Дружина тръгва, отива. Пътят е страшен, но славен. Аз може млад да загина. Но стига ми тая награда, да каже някога народът, умря сирома за правда и за свобода. Et puis, mère, pardonne-moi. Toi, bien-aimée, ne m'oublie pas.
La Droujina déjà s'en va. La route est dure, mais glorieuse. Il se peut que j'y meure jeune. Je ne veux d'autre récompense qu'un beau jour le peuple proclame: le pauvre est mort pour la justice et la liberté.